Бу күннэргэ Тааттаҕа Тааттыныскай нэһилиэк тэриллибитэ 100 сылынан Ытык Күөл баһылыгын бирииһигэр волейболга Аһаҕас республикатааҕы турнир буолла. Спорт түһүлгэтиттэн Жанна Бурмистрова репортаһа. Бу күрэхтэһии бэлиэр алтыс сылын тэриллэр. Урукку кэмнэргэ хамаандалар биир үксүн улуус иһиттэн кэлэр эбит буоллахтарына, быйылгы күрэстэһиигэ Дьокуускайтан уонна алта улуустан барыта 15 хамаанда муһунна. Вообще күүстээх хамаандалар кэллэ диэн Хаҥалас, Уус Алдан, Чурапчы, Өймөкөөттө кытта тиэгэллэр. Дьокуускай куорат хамаанда бар. Уонна Хаҥаластан тиийэ бааллар. Онтон күрэхтэһии үрдээх, күүстээх буолар буолуон биһиги. Өймөкөөҥҥө үлэлиир Таатта уола Андрей Сидоров анаан бэлэмнээн бу чиэски сиртэн хамаанда кэлэн уруй хаһыыны төлө тардар дохсун оонньууну көрдөрдүлэр. Манна даҕатан эттэххэ, хас хамаанда аайы кэриэтэ Тааттаттан тардыылаахтар бааллар. Холобура, Чөркөөхтөн төрүттээх Айсен Жерготов дойдубун ахтан аҕай кэллим диир. Бу күрэхтэһиигэ Таатта нэһилиэгэ төрүттэммитэ 100 сыллаах юбилейынан манна спортка сыһыаннаах үлэһиттэр эрийэн ыҥырбыттара. Онон бу табаарыстарбын үчүгэй күүстээх игроктары мунньаммын аҕаллым. Дойдубар үчүгэй волейбол көрдөрөөрү табаарыстарбын аһаа. Чурапчы интернат оскуолатын иитиллээччилэрэ бу күрэхтэһиигэ сиппит-хоппут эр дьону кытта оонньоон, анаан үөрүйэх ыла кэлбиттэр. Капитаннара Саха Азия оҕолоро оонньууларга кыттыахтаах хамаандаҕа киирэн, дьиҥ-чахчы сүҥкэн эрэли сүгэ сылдьар уолан. Кытайга баражыппыт сбордуна. Онно үрдүк ситиһиимне онтон бэһис класска спартакиада бастаабыппыт. Онно бастыгы тугун күрэхтиһим этэ. Аны бу оҕолоро подборданан уже ылыллыбыт оҕолор. Бу билигин. Бу Юсип капитан эмиэ подбора ааһан, холобура икки сылы быһа. Холобура Чурапчы улууһуттан түөрт оҕо диэн, холобура Ленскэйтэн икки оҕо, холобура Тааттаттан биир оҕо, Намтан биир куорат. Трунин Ариан диэн баар манна. Улахан хаама биир связующай оонньооччубут. Эт киһи эстэр, сыа киһи сылайар икки күн устата түүннэри тилэри барбыт күрэхтэһии кыайыылаахтарынан Дьокуускайтан Сахааба хамаанда буолла. Иккискэ эмиэ Дьокуускайтан аргыстар таҕыстылар, үһүс миэстэни Таатта улууһун сборнайа ылан, үөрүүбүт кэмэ суох үрдээтэ. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.